Montes family. Ronald Joseph, offered by Cano family. Benita, Angela, Felisa, and Roger Jr. Felisa, offered by Pascual family. Roger Jr., offered by Medalla family. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Ang biyayang pangako niya, sirang na. Ang biyayang pangako niya, nagsirang na. Sa ngaran ka namasin, kanaki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapasaindo ka, boss. Asin sa imong Espiritu. Maray na hapon sa indo ka, boss, mga tugang. Marahay na hapon man po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ning magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka, boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri sa isip, sa taramon, sa gipo, asin sa pabayaan. Sala ko, Makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pambibi sa kakurang nantan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa lagang at ulinungan, sa mga naumayan mo. Ginoong aumita, linurokyaw ka, sinasamba ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka. Uli ka na pula mong amurawayan, nagurang na Diyos sa ding langit mo, Diyos sa mga kakamhan. Nagurang na aking bukong Jesucristo, nagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, akita naman. Ika na nagpaparap ang mga kasalan kan inabahan, kahiraki kami. Ika na nagpaparap ang mga kasalan kan inabahan, kapuan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa tong kanama, kahiraki kami. Kaikasanaan, banal, ikasanaan, kagurangan, ikasanaan, urong, kaalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
Mambibi kita. O Diyos, danay na magrukyaw an sa imong banwaan, tanganing binago kan pagkaaki inin puso, sindaman sa nang naguugmangunyan, na ibinalik sa kamurawayan nin pag-ampon, maghalat kanal daw nin pagkabuhay liwat, sa paglaom nin panatag na kaugmahan. Huli kay Jesu-Kristo, ang gagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pinagurumduman ni Pedro ang mga Hudyo na si Kristo, iyo ang aki kan Diyos, alagad sa indang pinagadan. An sa iyang pagkabuhay liwat, iyo ang pagpahiling kan kapangyarihan ni Diyos. Imataan niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagsabi si Pedro sa katawohan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos kan satong mga magurang, pinamuraway ang surugoon niyang sa Jesus na sa indong ipinasaluib, asin pignigaran sa atubang ni Pilato, pagdesisyon kaito na siya butasan. Kamo pignigaran nindo ang banal asin suripot, hinagad ang paragadan na iduhol sa indo, asin ginadan ang kagibo kan buhay. Alagad binangon siya kan Diyos hale sa mga gadan, asin kami mga saksi. Ngunyan mga tugang, aram ko na nakagibo kamo kaidto onong kandai pagkasabot, siring man an sa indong mga puon, alagad siring inutob kan Diyos, an kaidto pa niyang irinokyaw sa nguso kan mga propeta, naan sa iyang Mesiyas Matios. Kaya magbakli kamo, asin magbirik, tanganing mapara an sa indong mga kasalan. An tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kagurangnan ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Nagapod ako, simbaga ako, Diyos, kansakong kasuriputan, sa kahorasaan pinagianan mo ako, kaugayi ako, dangugaan sa kong pamibi. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Aramon nindo na pinalain kan kagurangnan an sa iyang diboto, an kagurangnan madangog pag-apod ko sa iya. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Dakul ang nagsasabi, si Isay ang mapahiling sa mo nin karahayan, pasirangas sa mo an ilaw na iyo an sa imong lalawgon, kagurangnan tinauan mong kaugmahan an sa kong puso, orog kikan magsagana ang trigo ninda sa kaan-arak. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. Sa katuninungan paghigdang gayo, mapapaturog ako ta ika kagurangnan, ikasana ang nagpapatiwasay sako. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon. An pagtubod ki Jesus, iyo ang magdadara sa to sa Diyos. Iyan ang pinapahayag sa to ni San Juan. Imatiin niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, ini isinurat ko sa indo, tanganing daig ko mo magkasala. Alagad, may nagkasala, ikaw kitaning parakliton na sa Ama, si Jesu-Kristo na suripot. Siya ang mapaomay buot para sa tong mga kasalan. Bako sana para sa to, kundi para sa bilog na kinakban. Digdi na aaraman ta na midbid ta siya, kun inutob taan sa iyang tugon, ang nagsasabi, midbid ko siya, na dai naguutob kan sa iyang tugon, putikon, asin mayo sa iya ang katotoohan. Alagad naguutob kan sa iyang tataramon, totoong malubos sa iya ang pagkamuot kan Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia.
An kagurangnan mapas sa Indo. Pagrukyaw kan Ebanghelyo susug kisan Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangan. Ang duwang disipulo isinaysay maninda ang nangyari sa dalan. Asin kun paano ninda namidbidan si Jesus sa pagbaak kan tinapay. Mantang nagtatarampa sinda kay siya tuminindog sa tahaw ninda asin suminabi sa inda an katuninongan mapas sa Indo. Nasustuhan sinda asin natakot. Naguhuna na espiritu ang natatanaw ninda. Nagsabi siya sa inda, "Taano ta nagpupurisaw kamo? Taano ta nagkakaigwang mga pagduwa sa indong mga puso? Hilngaan sa kong mga kamot, asinan sa kong mga bitis. Akong gayo ini. Tuta nindo ako asin hilnga. Tan espiritu mayo ni laman asin tulang. Siring sako na natatanaw nindo igwa." Pagkasabi niya kay ni, ipinahiling sa indan kamot sa kanbitis. Mantang day pasid na nakakapagtubod, huli sa kaugmahan. Mantang naggangalas pa, nagsabi sinda, "Igwa ka mo nin makakakan." Dinarahan siya nin sarong kaputol na inasal na sira. Kinuha ini sa tubang ninda, siya nagkakan. Nagsabi siya sa inda, "Iyo ini ang mga tataramon ko, na sinabi ko sa indo kun kan ako yaon pa sa indo. Kay puhan mautob ang gabos na nasusurat sa tugo ni Moises, sa mga propeta asin mga salmo dapit sako." Dangan binuksan niya ang sa idang mga isip sa pagsabot kan mga nasusurat. Nagsabi siya sa inda, "Siring nasusurat na nagmagtitios ang Kristo asin mabubuhay liwat hali sa mga gadan sa katulungal daw. Asin iharubay sa ngaran niya ang pagbakli para sa kapatawadan ng mga kasalan. Sa gabos na nasyon, poon sa Jerusalem, kamu mga saksi kay ini." Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-oma sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa idogabos mga tugang. Kung marariparo nindo ang lambang Domingo pagkatapos kan selebrasyon nyato kan Easter Sunday. Usually, ang ebanghelyo na sa tuyang madadangog or nadadangog saro sa mga resurrection stories. Asin ngunya na hapon, tinatawan kita kay ining istorya manunungod kay San Lucas or hali kay San Lucas. Ining istorya na ini medyo iba kaysa sa ibang istorya. Pero minadepende pa no si San Lucas sa ebanghelyo man ni San Juan. Asin kung hilingon niya to ining duwang ebanghelista na ini, igwanin mga pagkakapareho. Pagkatapos kan pagkabuhay liwat ni Jesucristo, kan ang gabos na mga bagay na ini nangyari, kadakol na mga bulan o taon pangani ang nakalihis, asin man sa mga pinakamagagayon na mga resurrection stories, iyo ang pinagkaputan kan ining komunidad kan enot na mga Kristiyano, asin pinagheheras ninda sa lambang saro. Asin ano ang ginibo kan mga ebanghelista? Kinuaninda sa mga pinakamarhay na mga istorya asin pinagtauaninda nin emphasis. So what we have here in the resurrection story of Saint Luke is what Saint Luke thinks is a very important for all Christian to remember. Ining mga istorya na ini hanggang sa ngunya na aldaw, pinag-cherish niya to. And each time, every year, we tell these stories over and over again. Kung hilingon niya to, ining si San Lucas, siya sana ang uniko na parasurat parehas sa Old asin man sa New Testament na bako Hudiyo. Saro siyang hentil, saro siyang convert sa pagiging Kristiyano, asin saro siyang disipulo ni San Pablo.
So when we hear these stories, pwede niya to na ma-imagine ining si San Lucas, iniistoryahan ni San Pablo kan mga naaraman man ni San Pablo, as in ining si San Lucas, ninhuli ta matibay siyang parasurat, isinusurat niya so sa iyang mga nadangog. So in this gospel for this Sunday, pinag-istorya sa tuya na si Jesucristo nagpahiling sa iyang mga disipulos. As in ano, ang pinakaenot niyang sinabi sa iyang mga disipulo. Katuninongan, peace. Peace be with you. Pero anong klase na katuninongan? Bako siring kan katuninongan kan tawo. An sa tuyang katuninongan, ang katuninongan kang tawo, saro sa ng pagpundo, saro sa ng pagtunong, ki mga gyera. While we get ready for the next one. Siguro napapagal kita na magparakulugan kan lambang saro, kaya minapundo kita. Nagkapirang taon sana, dangan mapuuna na naman ang satuyang pagkipag-iwal. The peace that Jesus speaks of during His teaching is the peace we call shalom. Iyo ini su shalom, su peace, na makukuha niya to sa inot na libro kan sa tuyang Biblia. When God created the world and He was finished creating the world, nagpahingalo ang mahal na Diyos. And that was the shalom of God. Na pinagpaparahanap-hanap niya tong mga tao. Na pinagpaparahanap-hanap niya to sa kairaruman kan sa tuyang puso, ining harmony between God and man. A harmony that is so deep that there is an end to war. That there is only caring and sharing and forgiving. A new world that God really intended gradually comes into being. Kaya pag sinabi ni Jesucristo, nakatuninongan mapas sa Indo, bako sa nabut sabihon ining absence of war. He does not mean na sa Indo sa naan katuninongan na iyan. Pero anong pinagsabi ni Jesucristo? Magduman kamo sa iba't ibang parte kan kinaban, as inipahayag nindo, ining marhay na bareta, as in ining shalom, ining katuninongan na ipinagtataw ko sa Indo. Not only do I give you this kind of peace, but you should bring it to all people. Sa satuya na celebrar kay ning panahon kan pagkabuhay liwat, siguro iyo ini ang permi niya itong madadangog. Nagpuon kang Easter Sunday, iyo na ini ang satuyang nadadangog, peace be with you. Every time na si Jesucristo magpapahiling sa iyang disipulos, permi niyang i-greet ang sa iyang mga disipulo, Shalom Aleichem, peace be with you. Kung hilingon niya to sa Biblia, during His farewell address sa iyang mga disipulos, bago pa siya magadan, bago pa siya magsakit, bago pa siya ipako sa krus, sabi ni Jesucristo sa iyang mga disipulos, do not let your hearts be troubled. Peace I leave with you, my peace I give to you. Pero bako ngaya siring sa pagtaukan kinaban, kundi siring na itinataw ko sa Indo. Pinagsasabi ko sa Indo ini, tanganing magkaigwa ka mo nin katuninongan. As in, sa dadawag niya itong ebanghelyo sa ngunya na hapon, sinasabi niya man giraray ini, peace be with you. Ining tataramon nin katuninongan, maski sa tuya na liturhiya, kadakol ka ini. We use it often in the Eucharistic celebration. Pagkantata ka subago kan Gloria, anong sinabi ta duman? Glory to God in the highest, and peace to His people on earth.
Sa pagpangaji kang our Father, yaon ini, deliver us, Lord, from every evil, and grant us peace in our days. At siyan sasabihon niya to duman sa kordero kang Diyos, Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Pagkatapos kang misa, sasabihin kang padi, go in peace. So peace forms a very important part kan sa tuyang pagpangaji, asin man mga blessing. Igwa nga ni kayo susarong Irish blessing na nagsasabi, the peace of the risen Christ to you. Pag may gadan, anong sa tuyang pinagpapangaji, may they rest in peace. Kaya sa pinakaenot na mga nitso, kan mga Kristiyano, simple man sa ngunyan baga dakulon baga, no, in loving memory, etc. Kaya simplehon man sana, pangaran, tapos sa baba, in peace. It would be very interesting during this Easter season to pay attention to this. How often do we hear this word throughout the day? And as with many cases sa mga words and phrases that we are most familiar with, it is quite possible for us to go on uttering the word peace without ever pausing to reflect on what it actually means. Pag nagkaiwal-iwal baga, peace na ngaya kita. At yan, maarog-arog kita kaan, maarog kita kaan, peace. Pero what does it mean? How exactly does this apply in the context of our faith? Diyan kay Kristo na nabuhay liwat. So kung ilingon niya to, enot, ang pag nagsabi kitang peace be with you, o si Jesucristo nagsabi sa iyang mga disipulos na peace be with you, actually, it was an invitation to the apostles to be calm, na maging kalmado. Nagari baga sinasabi ni Jesucristo, di ka mo matakot. Imagine nindo kung kita sa mga disipulos ni Jesucristo, as in Biyernes, kanakaaging Biyernes, imagine niya to si Jesucristo pinapako sa krus. It is as if at that point, God was not in control of human history. Kaya natakot sa mga disipulos. Kaya baga nagdurulag sinda. Pero sa pagkabuhay liwat ni Jesucristo, nagpapahiling sana ito sa mga apostoles that God is in control. Kaya sabi ni Jesucristo, be at peace. Kalma sana. Day matakot. Kung hilingon niya to inis sa tuya, there are moments in our life also when things seem to be going out of control. Kadakol sa nang urual daw nga ni, gari, wala kitang kontrol. May naghelang sa pamilya, may nagadan sa pamilya, may naaksidente, may nasuluan, walang kontrol. And we think most of the time, those times that God is absent. Pero sinasabihan kita kan sa tuyang mahal na Diyos ngunyan, peace be with you. You can be at peace because God is awake. Iyo ini ang pagtitiwala na pinag-offer sa tuya kan pagkabuhay liwat ni Jesucristo. Pangadua, pag sinabing peace be with you, it is actually a blessing. Shalom. No? Nasabi tayo na kasubago. Pag sinabing shalom, it means wholeness. It means well-being. Gariba ka pinagsasabi ni Jesucristo, nadaog ko sa kagadanan. Magtubod ka mo sa kuya, and you will experience this same kind of well-being. Ang sa tuyang mga istorya, ang sa tuyang mga liturhiya, kadakol din simbolo nin buhay. Kung nagirumduman nindo kang Paschal Vigil, igwa kitang duwang binago duman. Anong mga binagong elemento? No, kang nasa luwas kita, binago, so kalayo.
Kan paglaog niya to digdi, nagbago kita kan tubig. Water, a symbol of rain, and fire, a symbol of the sun, sustain our life in this planet. So the greeting of Jesus na Shalom Aleichem is an invitation from Jesus to participate in the fullness of life promised by Him, a fullness of well-being, a promise of wholeness. As in pangatulo, itong pagsabi ni Jesucristo na peace be with you is actually a challenge, sarong agyat, na sa buhay niya to, itong katuninongan na ito. Inibang ibanghelyong pinag-atid-atidan niya to ngunya na pagkahapon, natapos duman sa tataramo na mga saksi kamo kaini. We are called to be witnesses of the peace that the risen Lord brings. Kaya ang satuya pala kita bilang mga Kristiyano, ang satuyang presensya sa kinaban na ini, iyo tanganing magtao kita ning katuninongan sa satuya ng mga nakapalibot. Sa harong, sa pinagtatrabauhan nindo, sa mga eskwelahan, maski dyan sa kalye. During the Eucharistic celebration, kan kunan padi na magsasabi na offer each other the sign of peace, very symbolic ini. At yan daw, paggibo niya to kay ini, let us pause. Tapasil pa no, ang magsabi kita na peace sakat sa tuyang kataid ngunyan. But we ask ourselves, am I willing to share my peace with that person out there whom I find so difficult to love? Tadigdidig kita magkamiridbid, pasilo na peace. Atyan. Pero pag uli, kung kaiwal mo sa imong kataid na harong, kung kaiwal mo sa imong agom, di pisilo ng pagsasabi kay ni. Igwada kay ito nin sarong madunong na tawon, nagtutukdo manunungod sa Diyos. Asin sa nakapalibot sa iya mga aki, na pinagtutukduan niya, hinapot niya sa mga aki, hain ngaya ang Diyos. Sabi kan mga aki na yaon duman, sabi ngaya sa muya, maestro, ang Diyos yaon maski sain. God is everywhere. Sabi man kining madunong na lalaki, bako man ngaya, ang Diyos bako man yaon sa gabos. Pero sabi man kan mga aki, iyo ngayon sa muyang nanudan that God is everywhere. God is everywhere. We believe that truth. Sabi man kan madunong na lalaki, remember this. God is only where He is allowed to be. God is only where He is allowed to be. Magayon ining simbag, yes, God is indeed everywhere. But unless God is loved, unless God is cared for, unless God becomes part of our lives, that we have basically a relationship with God, then God is nowhere. Ngunyan na panahon kan pagkabuhay liwat, pinagtatauan kita kaining possibility na ma-enjoy niya to ang katuninongan na pinag-o-offer sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Na magtubod sa sarong Diyos na iyuan may kontrol sa gabos na bagay. Na magpartisipar sa buhay na pinag-promise kan sa tuyang kagurangnan. Asin man maging tanda kan katuninongan na iyan, digdis sa tuyang kinaban. Pag nangyari iyan, tunay mananggad, God will be everywhere. Amen. Matindugan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako, sarong Diyos sa mga makakamhan, nagibukan langit asin kandaga, kan kabos na nahihiling, asin day nahihiling, asin sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naki kan Diyos, asin namong dagikan sama, baukan kabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos.
Ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan kabos, huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halos sa kalangitan. Asin nani laman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin nani tao. Ipinakos pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo ka naman, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kadayaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtao nin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba ka na masikan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay na maabot na panahon na amin. Mga tugang iitaas niya to an sa tuyang mga pangaipo, sa tuyang Diyos Ama, an sa tuyang sabihon, kagurang nanhinanyuga, an sa mong pamibi. Kagurang nani nanyugahan sa mong pamibig. Tanganing ang simbahan padagos na magtaong liwanag sa pagtabang sa mga taong yaon sa kadikluman na makamidbid ki Kristo na buhay liwat, andalan katotohan asin buhay, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sa tuyang pagkabuhay maging tunay asin buhay na tandaning katoninongan asin kaugmahan. Tanganing huli sa sato si Jesus mamidbidan kaniba, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mag-ako kita kan kusog na magpatawad sa mga nagkasala sa to, asin kang grasya na dain ng God magrimpos ng kulog buot, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, mga inaapi, asin mga nagihelang, makakuha ng tabang asin kusog buot na diin ng God sinda mawaranin paglaom, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makisumaro na sa katoninongan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Sa tuyang managirumdumon, an sa tuyang mga personal na kahagadan. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ni nanyugan sa mong pamibig. Amang lagit non inoo maumika, hulikan sa imong biyaya nin katoninongan, na day kakatao kan kinaban. Magdanay lugod kami sa katoninongan, hulikan sa muyang pagmidbid kay Jesus bilang kagurangnan, kan sa muyang buhay. Siya na nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Dai kami nilululod, di sa mong pagkamuon, ang bilog niya mong buhay, kakalingkasan. Ako aman kamurang na, ilingatang niya mungon niya, lugod maging tandani, kaligtasan para sa samo. Oktoy kami, agera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga luha. Ako aman kagurang na, iningatang niya mungon niya, lugod maging tandani, kaligtasan para sa Magpamibig ko mga tugang, tanganingan sako, asinan sa idong atang, mako malugod, kan Diyos sa mang makakamhan. Ako manlugod kang kagurangnanan atan sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahera kami, akuon mo ang mga atang kan simbahan na nagrurukyaw, asin para sa iya na tinawan mo kan dahilan ni labi-labing kaugmahan, warasan mo kan bunga ninding sagkod na kagayagayahan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Minintas binasa kagurangan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ni pagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na harubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos tinanakbo, ang langit asin daga, ano kan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Palayanan minadigi, sangaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kayining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya, sagod na magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay din buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban,
Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kairaki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaituban ang kapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, nanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo,
Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Di kaya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangdan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tanda, nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdagos sa kuyang arong, alagad magtaram ka sana asinan sa kung kalag mauumayan. Kristo sakot sa buhay dahil kasagoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. At sa kong tataramo, ulay ni Diyos ng kagurangan. Ang katauhan makakaarang pagkamot, iyo ang dahilan. Siya'y kagurangan, nagdarangan katotohanan. Siya'y paglaom, magtataon din ko sugasin buhay. Siya'y kagurangan,
Mamibi kita. Kagurangnan na mibibi kami na kay raking hilnga an sa imong banwaan. Asin ang pinagkanig umong baguhon, uli ka mga misteryong ding sagkod. Tugutan mong makaabot sa ding nalalapang pagkabuhay liwat kan hawak na pagmumurawayon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tuka po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po inis pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,396 pesos asin 5 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot man po sa 4,061 pesos asin 80 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,470 pesos asin 20 centavos para po ini sa pro-seminaryo. Sa Abril 20, aldaw nin Sabado, ang Vicariate of St. Rafael kay Banan sa tuyang parokya magkakaigwa po ng Baklay Jubileo 2024. Matiripon po sa St. Padre Pio Parish Shrine Sarawi sa oras na 4:30 sa pagkaaga asin susundan nin Chobiliwo, pasiring sa Our Lady of Salvation statue sa Taumayan. Asin susundan man po ini nin Santa Misa sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Iniimbitaran po kamo na sa sabing aktibidad asin magsarabay sa paglakbay. Siring man available pa po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo, Year of Participation t-shirt asin St. Jude t-shirt sa Satuyang Parish Office. Maut may man po pasalamatan ang mga nagdonate ka na kaagyan simana. Duwang anonymous, 1,500 pesos. Tatlong anonymous, 500 pesos. Anonymous, 200 pesos. Donation through GCash, 1,850 pesos. Bitancor and Baldon family, 1,000 pesos. Marcoso and Adriano family, 1,000 pesos. Salamat po and Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon. Ang Diyos nahuli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki. Nagpakanigo magwaras sa Indo kan karahay rin pagtubos sa sin pagampon magwaras sa Indo na magugma sa sayang bendisyon. Amen. Asin huli ta siya ang nagtubos, nagkamit kamo kan balawg nin danay na katalingkasan. Asin huli ta siya nagwawaras, magkanigo kamo mag-isumaro sa ring sagkod na pamana. Amen. Asin sa pagtubod sa iya, kamo binuhay liwat sa bunyag, sa matanos na pagkabuhay, ngunyan kamo, pagkanigoon na iayon sa lagitno na erokan. Amen. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Good afternoon po. Good afternoon to Father.